Takuk tamu jengdal ate norok tini sung media rok no rihnan nangka. Obokai belanya hambai mario phai manjak phainai chini media rok no takuk song no jeng nong no maring mani khe oba haise chini o kami o solingta SD colony kami o kaisa water pump norok nongman khana yango water pump asukjak obo khe ani noklao water pump asuk rimani obo asuk rimani puila sekango jeng joto para pratibasi asuk lai kami phangrok no tui lainai kok salai je jaga koyekta jaga naijaka choose khlaimani ani o jaga no choose khlaika je samung khlainai rok hingkhe ani o jaga no choose khlaimani pore jeng para pratibasi rok asuk laijak je jaga rinai jaga malik bono no operator ni bagui sujug rwjaknai hinui sajak a jora o kok salaijak jeng kagos rok silijak a jora o resolution rok silijak nukman khana iko naini di Tabuk puila jokhon oro water pump asuknani phuro no je thairnai boni nungnai hinui sajak tongmani abo yagulo tabuk nini mung phaili haide omo haino ani bumung phaina tongmani jeng kagos rok joma rwjak panchayat o haifano panchayat ni kagos block o thangsogya omo hai rok jeng saimankha hingkhe tabuk jeng office o thangai check khainai nimani tei khoroksa ni mungoi bumung list rok ongkhorjak hingkhe jeng abono tei kuno khaina kwrwi office rogo thangka hingkhe bo video song rok bai kok saka hingkhe bo borok khoroksa tei khoroksa swnglaidi salaidi omo haikhe salai tongo video ni oro thangka hingkhe BSC chairman bai salaidi BSC chairman ni oro thangka hingkhe video bai salaidi omo hai rok sai tongo hingkhe jeng kuno khaina kwrwi abono norok no maringkha obo norok joto jagao awai khlai rinani wngtong tabuk nini naimani yakheba nongni kamini naimani tamo bobotui nai tak oro je pump asuk rimani tui sarokjana operator nongda kifile manani ba je mung phaijak khani khanamani boda ongnai tamo nai norokle obole ang jaga parani hamkrai ni bagui rimani ba hingkhe ang para pratibasi borok bo sao hingkhe je jaga rinai bini mungoi no operator niyok khlainani wngtong hinui jeng resolution rok silijak ba ang koinai upor mohol rok no ani mungoi no obo water pump ni operator rok niyok khlai tong hinui ang koinai je takuk ni mungoi je phaika hinui nung tasingo list kokjak hinui samani nini bwkhakte khlai nung tamo sana muchung bonole ang bono to kuno sanani muchungya bo tamo bomahai wansugui nai bini bumung rok bomahai khe kokha bo kagos joma rok rwui no thangui no bini bumung rok kokhana abo to bono tam sanai tabuk ano video eba kaba DWS rok borok no naisi tong ani bagai wansuk si tong omo thaibo jaga dara obo solingta SD colony nini sini mungkhai ani mungkhai Rajesh Debbarma bo bisibe khobja omo obo solingta south solingta bisibe kerengja bini thayo rima ba bobo mane tam na bobo jotono saimano je thaini malik bono operator onggo hne joto jaga no nukjagui tongo haya deba bo kaisa nukjagui tongo hingkhe angbo muchungo ba paran borok bo muchungo ba man jotono muchungnai na bo bo bini man thai bo manthon hinui norok para kamini lukurok jotono bonono wngthong hinai norok ni wansukma yakheba nongni muchungmani khe hainobla na chini musungma khai to bini jaga bini thaiba bono manthun ba bono mana upযুক্ত haino hini wansuk layo ta tongmung no norokni jeta wansukmani bini thani bini operator bono rijak yang khangkai phaine bwskang salo norokni yapri rok tom bopti khe sejaknai lukurok bai abo tak to salayako tabuk mo je tabuk jeng kok salai tongma kheno bono jeng message rohoro bo tabuk tam yapri se oboni ulo jeng mane sajangnai tabo te baisa bai nini sini mungkhai anmu Amon Debbarma
nang o kamini nogla na yo kami on hambai belaka hambai medio norongno chirmo tini ora deep well ora mini deep well mo deep well mo chhot cholangta bai khopjak jung joto luku orne parane amsani borrong jung joto eklogo asuklai tamo CPM tamo congress tamo BJP tamo mutha hinjakarei chili tuini problem na bagi jung lama obrot khaimani lama obrot khaiman pore hingena jungna o jago phaiya koi DWS ni borong phaiei jungna oro borong siu dekhajar nongore jaska pano nongore deep well khurjaknai hine hinga aboni pore hingena jung joto parat proti bisi jung asulekha asumani pore hinga jung resolution sileka je resolution siman pore hingena jung a jagao jung afro chini BC chairman tamjan rangkhol tongkho hinga dinthani pass khaiya koi jung aro bidurno joma rekha bidur joma riman pore hingena khurpaika khurbai mane pore hingena tamukha khunani sekang bo jaga thayengnai jung taisa asulekha মানে afro sijak no chini a resolution hape jung taisa asulekha je borongni jeta jaga tongmani location tongmani khurnani ga aro ungliya hene ga aboni pore hingena jung jotono parapode bisi millaya ko jung salekha je middle ongkhai sanai hene ge middle ni sanai himpano chini orobo chini a jaga porthomo chini sijak tongmaba je jaga malik bon mana uthum hine operator ika operator mana uthum hine jung resolution pass khaimani pore hingena chini third person boro tamukha bo kaisa borok bo sibui tongo jaga malik manai hine bo gyana bo antaje bo arom teke bo kaga joma reya ke bo bingbung kongna khaba anga borna message namu sungo maisa mane jodi gyan tonga hingai bom teke kagos borigla khamu bo lukobai tongnai bile bono wani phone bo babithu je bono jung wani rika hine o jaga joto luko proti bisi phaja chinora amchani naimana ora jotona kunu singora chakma hiya riyang hiya deborma hiya joton hiya jung jota ekloge jung tonglayo chalayo jung aboni bagino jung mob jung video no jung message namu jungo video sahib na chin orobo je taratari mono problem solve muthung jodi problem jodi solve ya hinkai jung 7 taka jin bisi jung nasingnai nasimani pore jodi ya hinkai jung lama badoto muloge jung arobo jung oborut khainai jemon immediate chini video sahib direct bo nije phaiya ko face to face jungno je saikrathu je mo jagani je malik bono mana ningthok pump operator o thairina ni mungkhai Rajesh Deborma puila jokhon o operator ni mung selection khlai puro jeta gram sabha ni মাধ্যমে khay gram sabha ni bisingti khlai asugoi kamini lukorok songoi rohmani abo haike norokno reading dakha आ जगह जोंनो कोन जगह दिंजागिया जिनि बिसास तामक जों ओ जगह ग्राम प्रतिबिसि हिसाबे जों जतनो कायसा जेटा रेजोल्यूशन पास खामने आबो बायनो जों आबो पास के जों तुइ फेगा कागज रokle tetelang जिना जों कागज जों जतो रि रहका कागज रok rohmani ya golobo bini mungoi list phailia haikile आबो पंचायत ऑफिस थांगा हिंगने सगमै खिगा आ पंचायत ऑफिस कागज ले बियान थाना नांगबा आं कोइनाय मीडिया पर्सन न कोइनाय जे जिनि साउथ छलेंटा बिसिओ थांगाया खबै जे राजेश दिन कागज जेटा जमा रिजाक तमनि बियान कमाना नां जुदि प्रथम नहैते बिनसिनि सेकेन्ड जमा रिजाक हिन खानामा नां चिन्ता को राजेश न इनका अ कागज बियान कमाना नां दिने अ कागज नि बागै आं मीडिया पर्सन कोइनाय थांगाया को बनकिसे इनक्वायरि खायना बागै mo thaibo jaga dara म साउथ छलेंटा एसटी पारा nini sinmongkhai आन सिनमुगा प्रताप देबनो bo bisi be khojomo म साउथ छलेंटा बिसिबे खबजा hambai